Dop dop tho ngai tai. Ijo le location hoi poi detail sei tau te na. Alto car khat. Hi. Lei. Kisu khalou, kisu khalou. Hiche hi lang hi New Buljang khu hin, lhang langa hi Bethel ahin. Gari hi leiset behseh a gari lhei thei talou. Sahlang hi M Songgel hin, kho thum kikah lah lei. DC Road tia jong het thei hin, hiche hi asetna soh lheh tan, kho mipi, lhang mipi jousen genthei kithoh tan, gari khat o kina ka kaidoh u ahi. Natoh alhangpi chetan tua hi M Songgel langa kona Youth Club lamkai Pu Isaac Haokip kihoulimpina nei diu ahi. Hai, kahin lim uve. Hiche lei tunia New Buljang le M Songgel in lei ase lai sem u hi ahoi lheh jengin na. Hahoi na hoi hi jongle chite lou bol thei dang nei pouvin. Amopo ding hi koi ham ti jong eihon isei thei tapouvin, hiche hi ipi lo diu ham, abana DC koma complain bol diu ham, SDO kom hi diam, hoilai diam, ipi lunggel na nem che, Pu Isaac Haokip, M Songgel Youth Club President, nangma phat kahin pe. Hiche lei hi asetna hi asot tan. Hinla tuchan geiya hi kisem lou hin. Lang khu Buljang haosapu hi le lang nga M Songgel haosapu na. Hiche agel theina nei le. Hiche hi lei hi thihna. Thih hoitah na. Bol dingin ngaito hen lang chule. Hiche government a kona na. Ipi scheme a kona loidoh thei um dam na. Hiche haosa in mo hin pule. Ka deisah ahi ve, John. Enge, kipah e. Hiche leiset semna dinga hi Bethel a um sopipa koma gopum ka thum u hin, agang lama lei hi phat chomkhat dei ding hijongle sem khat ding katiu hi. Hinge, hinge. MSYC, M Songgel Youth Club President na. Pu a kona na phatohna. Hiche lei hi, hijo a sei bang uva chu. Lhanglang hiche tua ka kona lang hi Bethel khu ahin. Hiche lang hi vetna hile, hiche New Buljang khu ahin. Lei hi lhang mi tamtah dinga lampi lei poimo tah hiche lang hi M Songgel ahin. Japi kikomtona. Khu lampi, khu lei meimei hipon hiche hi, het ding khat chu, akeng cha khat na hi DC office um in, Churachandpur DC office a dinga, hiche jong hi DC road tia kihe khat ahin. Jachat umtah, lainat umtah in hitin lampi asein. Tua hiche kan kap hi hile New Buljang Youth Club langa kona Youth Club Secretary pu hin hitia hi. Khoni Youth Club ho gelkhohna jal a hiche lampi hi phat chomcha khat na dinga jahthei kumkum dia kisem ahin. Ajeh chu chele vale gari oh dan boina toh auto hihen lang car ho jongle genthei toh tam behseh tan jeh ahi. Tuni date 9 chu na tuni. Nute nikho ahi, Pathen ni hijongle lhang mipi, gamsung mipi ho ding gelkhohna jal a na kitong ahitai. Hiche lei hi jou khat le Photoshop a kisem thu, ase kisem thu, thih le go kijop hi san ti ve tahtah hi. Live. Alam ding e media cover an bol hi. M Songgel le New Buljang a kona Youth Club lamkai hon tom ngai so a pan ala a. Isei bang uva chu hiche gopum ho hi, Bethel vangkho um Pu Jorel in thilpha bolna, lhang mipi ngailutna jal a, agopum ahin sahna ahin peh u hi. Hiche DC Road na lei thupi tah kasem phat u, test na gari khat hung lhai de. Lhai doh e, nom nasa na va mo. Athupi e. Sala, gari lhai le lam liu jeng e. Hung vo, hung vo, i lei thau, test u te. Test na hung lhai de, gola sai men. Nom nam.